إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا أيها الحاضرون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin wa syumratal mu'minina rahimakumullah. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga kelak kita di yaumil qiyamah nanti mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Dalam kesempatan yang mulia ini Al-Fakir menyampaikan satu pesan takwa tertuju untuk diri khatib secara pribadi dan umumnya untuk hadirin semua. Mari sama-sama kita tingkatkan kualitas iman dan takwa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian yang sebenar-benarnya imtisalul awamir wa ijtinabun nawahi, melaksanakan perintah Allah, menjauhkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Dengan takwa semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kehidupan yang bahagia, selamat dunia dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin wa syumratal mu'minina rahimakumullah. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu ayat Allah berbicara tentang kapasitas silaturahim. Telah Allah ingatkan kembali untuk kita di dalam surat Ar-Ra'd ayat yang ke-21. Tegas Allah katakan, walladzina yasiluna ma amarallahu bihi ayyusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Dan orang-orang yang menghubungkan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan, maknanya adalah silaturahim dan juga tali persaudaraan. Dan mereka takut hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka takut akan su'al hisab, hisab yang buruk. Hadirin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan juga satu nasihat untuk kita semua umatnya, berbicara tentang hikmah di balik silaturahim.
Apa kata baginda Rasul? Akhbarani Jibril alaihi salatu wassalam annahu qala inna ad-dayfa idza dakhala ala akhihi al-muslim dakhalat ma'ahu al-barakah wal-rahmah. Dalam makna hadis ini Rasulullah SAW tegas katakan untuk kita semua umatnya, akhbarani Jibril alaihi salatu wassalam annahu qala, telah datang kepadaku malaikat Jibril alaihi salam dan berbicara di hadapanku. Kata baginda Rasulullah SAW, inna ad-dayfa, sesungguhnya orang-orang yang memuliakan hadirnya tamu, idza dakhalat ala akhihi al-muslim dakhalat ma'ahu al-barakah. Yang pertama, kata baginda Rasulullah SAW, apabila seseorang di antara kita saudara sesama muslim datang bertandang ke rumah kita dalam satu kancah silaturahim, idza dakhalat ala akhihi al-muslim dakhalat ma'ahu al-barakah wal-rahmah, maka masuknya saudara kita, saudara sesama muslim dalam kancah silaturahim, maka masuk pula bersamanya 1000 rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, 1000 berkah juga didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai umatnya Rasulullah SAW, kita sadar betul bahwasanya memuliakan tamu adalah kewajiban kita sebagai seorang daripada tuan rumah. Hormati, muliakan tamu, maka akan hadir 1000 berkah dan 1000 rahmat didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lantas kemudian yang kedua, hikmah di balik silaturahim. Kata baginda Rasulullah SAW, wa ghafarallahu dzunuba ahli zalikal bait, maka ketika seorang tuan rumah datang kedatangan tamunya, kemudian dia muliakan, dia hormati tamunya, ghufiralahu dzunubahu min ahli zalikal bait, di sana ada ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala, diampuni semua dosa daripada keluarga besarnya, anaknya diampuni dosanya, istrinya diampuni dosanya, bahkan jiwa dan raganya daripada bapaknya, semuanya orang-orang yang ada dalam rumah tangganya diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata baginda Rasul? Walau kanat dzunubuhum, walaupun dosanya sebanyak min jabadil bakhar wala wawarikil asjar, walaupun dosanya sebanyak buih di lautan dan banyaknya daun pada setiap pohon yang ada di atas muka buminya Allah Subhanahu wa taala. Muliakan tamu yang hadir ke dalam rumah kita, ada ampunan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Semua keluarga besar kita akan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Walau kanat dunubuhum, walaupun dosa yang ada pada diri kita sebanyak buih di lautan dan juga daun pada setiap pohon yang ada di atas muka buminya Allah Subhanahu wa taala. Hikmah yang ketiga, kata baginda Rasulullah SAW, ketika tuan rumah memuliakan tamunya, menghormati tamunya, lantas sebagai bentuk apresiasi, sebagai bentuk penghormatan, dia sediakan minum, dia sediakan makan. Lantas kemudian sang tamu ditawarkan untuk makan dan minum bikulli luqmatin. Lantas kemudian makanan itu dimakan, minuman itu dimakan oleh sang tamu. Sawaba hajatum mabrur wa umratal maqbulah. Maka di sana Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala yang besar. Sawaba hajatum mabrur wa umratal maqbulah. Pahalanya sama dengan pahala haji yang mabrur dan umrah yang makbul. Alhamdulillah, Allah karim.
Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Hikmah yang keempat, ketika tuan rumah memuliakan, menghormati tamunya, ketika tamu datang bertandang bersilaturahim ke rumahnya, lantas apa kata baginda Rasul? Sawaba alfu syahid. Ketika tuan rumah memuliakan tamu yang datang ke dalam rumahnya, maka ada ganjaran pahala 1000 orang yang mati syahid. Hadirin, hikmah yang kelima, pahala yang bisa diterima oleh sang tuan rumah ketika dia kedatangan tamu, lantas kemudian dia hormati tamunya, dia muliakan tamunya, ada pahala besar dari Allah Subhanahu wa taala, sawaba madinatun fil jannah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan bangunkan istana yang megah, rumah yang mewah di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Bagi siapa? Bagi tuan rumah yang ketika dia datang tamunya, dia silaturahim niatnya, lantas kemudian sang tuan rumah memuliakan dan menghormati tamunya, ada pahala dari Allah Subhanahu wa taala, akan dibangunkan gedung yang mewah, rumah yang megah di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ayat Allah ini mengingatkan kembali kepada kita, karena takut kita kepada Allah, karena kita takut juga akan syu'ul hisab jika kita bercerai-berai, jika kita bermusuhan di antara kita sesama muslim. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa dan salah kita. Allah berkahi kehidupan kita, selamat dunia akhirat kita. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanir rahim, wal 'ashr innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. وقال الله تعالى أيضا وآية أخرى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. يا قاضي الحاجات وكافي المحمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. قيموا الصلاة والله يعلم ما تصنعون.